Dyle Cymru bod yn wlad i ben ei hunan, supporto'r hunan, dwlen yw hwnna, ond actually meddwl o bwyty fe. Ydyn ni gallu? Os mae Tom Jones oedd prif weinidog Cymru, rwy wir yn credu byddai pawb eisiau annibyniaeth i Gymru. I mean, come on, it's Tom Jones! Pam dyw pobl ifanc ddim yn poeni ragor am wleidyddiaeth a materion sy'n effeithio arno ni? Y pobl sy'n mewn suits yn San Steffan sy'n rheoli popeth. Ond os dawn ni at ein gilydd, fel y pobl ifanc a fel cenedl, ni lle actually tynnu'r pŵer ma nôl o'r bobl yma. A ni lle actually neud bynnag ni eisiau. Faint o arian ni'n cael? Beth sy'n cael ei buddsoddi mewn i'r wlad? Pwy sy'n cael yr arian? Pwy amser ddylen ni codi lan yn y bore? Mae'n bonkers. Dwi'n parchu'r pobl na sydd yn edrych mewn i gwleidyddiaeth, sy'n gwybod be maen nhw'n siarad amdano. Ond dwi ddim yn licio'r pobl na sy'n jumpio arno'r bandwagon a yn mynd ar y marches ma. A maen nhw ddim yn gwybod be maen nhw'n siarad amdano. Be da chi marcho amdano? Da chi ddim hyd yn oed yn gwybod. A mae pobl yn mynd rowan yn protesto am Welsh independence. Well, fair play, dwlen i fe, ond dwi'n dechrau basics. Eisiau banc o'n ei gynta. Os y byswn ni a banc yn hunain, y byswn ni'n hynod o self-sufficient, y byswn ni'n gallu buddsoddi arian yn hunain mewn i unrhyw beth ni moyn, helpu'n hunain yn mas. Mae gyda ni iaith yn hunan, mae gyda ni diwydiant yn hunan, fi'n credu bod ni'n gallu sefyll ben yn hunan. Yn y dyfodol, fi'n meddwl dylse fod Facebook grŵp a bod pawb yn cael rhoi ei farn ar poll. A wedyn, fi ddim yn gwybod mas, fydd pawb yn gwybod beth sy'n digwydd. Mae MPs dan ni'n Llundain, mae AMs dan ni'n Cymru. Beth yw'r pwynt cael nhw? Yma nhw'n gwrdd yn neud unrhyw beth? Falle siarad lot o bullshit falle? Bo fwy o bobl mewn un adeilad sydd ddim ar pŵer wneud unrhyw beth. Fwy o bobl, fwy o siarad, fwy o shit, a wedyn ni sy'n byd yn cael ei wneud. Beth yw'r pwynt? Just cerwch nôl gytre ar y cyfrifiadur a mynwch Zoom meeting, pam lai? Dim ond gyr o'n i'n cael trwy lockdown o beth oedd yn digwydd yn Llundain. O'n i'n gweld ffuck beth oedd yn digwydd yn Cymru. O'n i'n gweud, there's Covid everywhere. O'n i'n troi the fuck's it in be fucking over in anyway. A Prydain fel un yn gallu penderfynu, reit, digon o bwer, dim ni ti adael Ewrop i adael yr holl funding a popeth a security hyfryd Ewrop. Wel, ni obviously yn gallu gwneud e fyd. Gwedwch bod chi'n llanw ffurflen ar-lein a bod gennych chi drop-downs o eich nationality chi. Os nad yw Welsh na, mae di sbwylo'n ddwrnod i. I'm not British, I'm Welsh and proud. I fi, mae'n teimlo bod gyda chi lais yn rhywbeth mor bwysig. Fine, os ni meso beth elan, okay. Sdim yn rhywle dyn ni fynd, ond mae'n werth y shot yn dweud. Newch chi ddim gwybod tan bod chi'n treo. Ni mond y bobl ar ddiwedd y dydd. Ni ddim yn mynd i gael ein berffaith. Ni'n mynd i wneud fuck-ups os unrhyw beth. Ond wedyn ni'n gweud ni, os ni wedi gwneud camgymeriad, yn camgymeriad ni yw hi, we'll own it a sorto ni fe mas.